Uanga naartulerama. Ima. Siullermik testeraluarama nammineerlunga angerlarsimaffinni. Soorlu saqqummiunngimmat. Taava immaqa sapaatip akunneri qaangiummata qanormi tipaa allagiinnavikkakku. Taava testeqqillunga angerlarsimallunga kisimiillunga. Taava naarteqqinnissarput imaattoq pilersaarutigigatsigit. Angutaatinik sianerpunga. Testerama ingerlaannaaversi. Tamakkua telefonit oqassigineqarnagit. Kujataani ernisussiortut naamakkaluartut Nanortalimmi ukioq manna naartusut naartunertik tamaat ernisussiortumiit attorneqarlutik misissorneqanngillat. Maannalu naartusut tamarmik sillimaniarneq pillugu Nuummut erniartortinneqartarlutik. Nanortalimmi ernisussiortumik tikittoqartannginnissaa kikkut aalajangersortarneraat paasiniarparput. Kujataanilu peqqinnissaqarfik nammineerluni tamanna aalajangertaraa paasitinneqarpugut. Nanortalimmiut Nuummut erniartortut marluk Paneeraq Isaksen Naja Karna Johansenilu aatsaat uge 37-miillutik Nuummut pigamik iluamik ernisussiortumiit attorneqarlutik naarmiuat misissorneqarpoq. Tamanna sioqqullugu uge 16-imi Nanortalimmi nakorsamiit misissorneqarput naartunerminilu marloriaq Skype-ikkut ernisussiortumik oqaloqateqarlutik. Naartullunga paasigakku nammineq testeriarlunga taava napparsimammik uppernarsiartornikuuara. Taava uppernarsigatsigu iisartakkanik tunineqarpunga naartuninni iisartagassakka. Taava taassuma kingorna eqqaamanerlunngikkukku marloriarlunga Skype-ikkut juormooriarpunga. Taava taanna sioqqullugu paasitinneqarnikuuvunga juormoor tikittarsinnaajunnaarsimasoq. Juormoor Qaqortumi Qaqortuminngaanniit aallarlutik suliartorsinnaajunnaarsimagami. Taava tassa taamaasillutik. Juormoormik tikinneqassanata. Aatsaat siullerpaamik erniartorlunga attorneqarlunga juormoormiippunga. Perngaamik naartusup Naja Karna Johansenip nuunuutissani ajunnginnersoq pissangassutigisarsimavaa. Pissangasarnikooqaanga soorlu nuunooq qanoq ajunnginnersoq. Qanoq ingerlaneq. Nukami naartugami qaammat tamaasa juormooriartarlunga. Juormoormiinninni oqallisissaqartarpugut. Soorlu juormoormioqqinnissannut allataqalaarsimasarpunga sunaana apeqqutigissagiga. Ila juormooqannginnatta apeqqutissanilluunniit imakinneq. Paneeraq Isaksen maanna pingajussaa naartuvoq. Erneqarpoq 10-nik ukiulik, erneqarporlu ataatip affaanik utoqqaassusilimmik. Maanna pingajussaa naartunermini ilaatigut quua misissorneqarneq ajorpoq. Siuliani naartugama 2017-imi ernivunga maajimi. Qaammatit tamaasa juormooriartarpugut, juormoor tikittarami Qaqortuminngaanniit. Taava toqqissisimanaqaaq tassani soorlu meeraq naak iluani alliartornera malinnaavigisinnaavarput, uummataa tusaasarparput. Ila Qoopu misissorneqartarpoq, tillersiortittarpugut, juormoor qanimut oqaloqatigisinnaavarput. Taava massakkut naartuninni juormoor qanimut takunikuunngivillugu ila. Amigaateqarnaqaaq. Taavalu qanoq soriisissaaleqinaqaaq. Tassami uanga qanoq ilillunga saaffiginninnikuugaluarpunga. Tassa ajornavippa. Taava juormoor nammineerluni aamma ajuusaarutigigaluarpaa. Suliartorsinnaajunnaarami. Suliartortarsinnaajunnaarami Nanortalimmi. Taava kisianni tassa peqquneqarneq malillugu taamatut ingerlasoqarluni. Nunatsinni ernisussiortut naamattut Ernisussiortut Kattuffianni siulittaasup oqaatigaa. Kisiannili una peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiani ilaatigut isumaqartoqartoq inuk kinaluunniit ernisussiortuusinnaasoq. Maanna ernisussiortut nuna tamakkerlugu 22-upput, ukiumullu meeqqat 800 missaanniittut inunngortarlutik. Naa Kaarna Nuummut erniartortilluni ernisussiortut sullissilluarsinnaasut paasillugu tupigusuppoq. Tupannarpoq imaat taama sullissilluartigimmata soorlu tamarmik misissorlugit. Paasivit qanoq angitiginersoq? Ja. Cirka 3 kilo 700 gram missaanniit kingulleq. Angutaatigut attuup imatut paarigaa. Tassanngaanniit aalassariataarpoq. Qiviaraminga kimmifaareerpaanga. Nanortalimmi naartusut attorneqarlutik misissorneqartannginnissaat sooq aalajangiunneqarsimanersoq erseqqissumik oqaatigiumaneqanngilaq. Peqqissaasut qullersaat Ella Skiftep Kujataani illoqarfinni Narsaq Nanortalimmilu sundhedsassistentinik atorfinitsitsisinnaannginneq pillugu naartusut misissorneqartarsimanngitsut oqaatigaa. Tassa imatut ilisimavarput, soorunalimi naartusoqartartoq aamma Nanortalimmi. Taamaalillutalu aamma una oqaatigissavara siullermik ernisussiortut, taakku jordemorinik taasatit, ernisussiortut taakku marluk pigisassagutta Qaqortumut piigatsigit. Kisianni illoqarfinni Nanortalimmi Narsamilu sundhedsassistentinik ikiorteqartarpugut aamma illoqarfinni mikinerusuni allani taamaakkami. Taamaattumik tassani taakkua sulisussarsiarinissaat pisariusimavoq aammalu taakku amigaatigisimallutigit. Erseqqissaatigaalu nunatsinni illoqarfinni ernisussiortoqanngitsuni nakorsat naartusunik ernisartunillu immikkut ilisimasalinnik angalasoqartarmat. Taamaammallu peqqinnissaqarfiup qullersaqarfia toqqissisimanarisimagaat soorlu Nanortalimmi Skype-ikkut ernisussiortut oqaloqatigineqarsinnaanerat. Kisianni taamaakkaluartoq ukua nakorsat aamma peqataasarput soorunalimi misissuinermi naartusunik, aammalu taakkua atorfeqartarnikuupput Nanortalimmi aamma Narsami naartusunik misissueqataasartut. Taavalu taamaalilluta ukua ernisussiortut Qaqortumiittut ugguuna attavitigut Skype-ikkut misissorneqartarsimallutik ungasianiit. Kiammita aalajangersortarpa assersuutigillugu ukioq manna jordemorinik Nanortalimmi tikinngittoqartarnissaa? Tassa soorunalimi apeqqutaasarpoq suna unammillernartorujussuusoq ilaa. Massakkut aamma nalunngilarput taanna ernisussiornermut tunngasoq Kujataani immikkut unammillernartoq, taamaattumillu aqutsisut Kujataani, taakku peqqinnissaqarfimmi aqutsisut tamanna aaqqiineq aalajangertarpaat, kisianni soorunalimi qullersanut aamma paasissutissiissutigisarlugu. Taava qanoq ililluni naartusut Nanortalimmi juumuullu qanoq suleqatigiinneq ingerlanneqartarpat peqqinnissaqarfimminngaanniit? Tassa taakkua juumuut ernisussiortut Qaqortumiittut peqqinnissaqarfinnut ukununnga Nanortalimmut Narsamullu ulluinnarni tassa attaveqartartuupput suleqatigiillutillu. Kisianni taakku naartusorpianut tunngasut imaappoq nakorsat aamma peqatigalugit ingerlanneqartartut, taassumalu avataatigut naartusut taakku immikkut ippigisaqaruni imaluunniit toqqissisimanngikkuni. Taava aamma ernisussiortunut Qaqortumi attaveqarsinnaapput telefonikkut aammalu Skype-ikkut. Taava eqqarsaatigaanni ukua naartusut marluk naartunertik tamaat Skype-ikkut tassa oqaloqatigineqarsimapput, naamigullu attorneqaratik misissorneqarsimanatik. Taanna sumiginnagaasutut misigisimaneq, saaffissaaleqineq, ilaatigut pernaami naartusut ilaat. Misigissuseq taanna misigisinnaagaat paasilluarsinnaaviuk? Tassa paasisinnaavara Uani allannguinermi toqqissisimasoqarsimanngippat. Kisianni uagut peqqinnissaqarfimmiisoorunalimi akisussaassuseq taanna tigummillugu taakkua naartusut sullissimavagut. Taamaattumillu juumooqanngikkaluarluni Nanortalimmi kisianni misissuisarneq ingerlasimavoq aamma nakorsat peqatigalugit. Siunissami Nanortalimmi naartusut taanna misigiuassavaat? Tassa una ajoraluartumik sulisussaaleqinermut aamma tunngammat taava aaqqiineq una pisimavoq. Kisianni aaqqissuussinermut allanngornissaa aammalu pitsanngorsaaviginissaa soorunalimi ingerlattuarparput aamma uani qanoq pitsanngorsaanissarput aamma misissorlugu. Som formand for jordemødrene i Grønland, der synes jeg jo, at det er under al kritik. Ernisussiortut Kattuffianni siulittaasutut tamanna ajorluinnartutut isigaara. Tamanna pisussaanngikkaluarpoq aaqqiissutigineqarsimasoq naammaginanngilaq. Naartusut ernumasarsimasut paasinnaalluarpakka meeqqap uummataa tusaaneqartarsimanngippat naartusorlu tusarnaarneqartutut imaluunniit oqaloqatigineqartarsimanngippat. Kujataani aaqqiissutigineqarsimasut ernumanartutut isigaakka. Har følt, at de er blevet set, hørt eller mødt. Det synes jeg er bekymrende. Naartusoq nalinginnaasumik arfineq-pingasoriarluni ernisussiortumiit misissorneqartartussaavoq. Jamen, hun bør tjekke sig en jordemoder otte gange i graviditeten. Naartusoq naartunermini minnerpaamik arfineq-pingasoriarluni misissorneqartartussaavoq. Misissortinnerit taakku nalinginnaasorujussuupput. Naartusullu ilai akilikinnerusumik misissorneqarusussinnaapput. Arlaatigut naartunerat ilakutaqalerpat imaluunniit soorlu anaananngortussaq atornerluisuusimappat soorunami misissortinnerit akulikinnerusariaqarput. Soormi qangali taamatut misissorneqartarsimagit. Kujataani peqqinnissaqarfik ernisussiortunik amigaateqanngitsoq peqqissaasut qullersaat oqaatigaa. Tamannalu Kujataani qanoq pingaarnersiuinermik takutitsisoq Rikke Louise Kuhn isumaqarpoq. Nej, der er ikke mangel på jordemødre i Sydgrønland. Der er to ansatte i Syd- Kujataani ernisussiortunik amigaateqartoqanngilaq, tassami marlunnik ernisussiortoqarpoq. Kisianni ukiut 20-t matuma siorna ernisussiortut Kujataani sisamaapput. Kujataani peqqinnissaqarfiup nammineq aalajangigarivaat qassinik ernisussiortoqarnissaq, ernisussiortunik amigaateqarunik atorfinitsitsinissamut qinnuteqartitsissagaluarput. Scannerteqqaarama siullermik assigiippugut. Peqqissaasut qullersaat ilaatigut oqaatigaa nunatsinni nakorsat naartusunut ernisartunullu immikkut ilisimasalinnik angalasartunik atorfeqartoqarmat Nanortalimmi naartusut Skypekkut ernisussiortumik oqaloqateqartarnerat toqqissisimanartutut isigisimagaat. Taamatullu aalajangerneq ernisussiortut ilisimasaat piginnaasaallu annertooq annaaneqartarpoq. Tamannalu kinguneraa meeqqanik peqqinnginnerusunik inuiaqatigiinnut appakaatitsineq. Hvordan har hun det fysisk og psykisk? Hvordan har hun den her forandring også? Naartusoq qanoq ippa, timimi allanngoriartornera arnap qanoq timikkut tarnikkullu misigaa. Atoqateqartarnerluunniit aamma eqqarsaatigigaanni. Tamakkua nakorsap nalinginnaasumik iserfigineq ajorpai. Naartuup naap iluaniinnerani anaanaq meerarlu atassuteqaataat aallartereertarpoq. Arnap naartunermini arlaatigut ajornartorsioruni soorlu naartuup aalasarnera anniarisaruniuk taava ingerlaannaq ernisussiortup qanoq sullississanerluni ilisimasarpaa. Tamakkulu nakorsamit pissarsiarisinnaanngilatit. Taassuma quut aallu naqitsinera misissussavaa ajoquteqanngikkunillu tullianut ingerlaqqilluni. Ernisussiortullu pikkoriffigaa meeqqap naap iluani pissusissamisut alliartornersoq misissussallugu imaluunniit arlaannik nalinginnaanngitsumik pissusilersortoqarpat takusinnaallugu. Tassa ernisussiortumik angalatitsissaarnerup kingunerisinnaavaa meeqqanik peqqissunik inuiaqatigiinnut appakaatitsiunnaarneq. Tamannalu nunatsinni pingaartinneqartoq ilisimavarput. Det kommer til at gå galt, fordi at de ikke er blevet set af en jordemoder. Maani peqqinnissaqarfiup qullersaqarfia aalajangerpoq Diskomi peqqinnissaqarfimmi februaarip aallaqqaataaniit Aasianni ernisussat Ilulissanut Nuummullu erniartortalernissaat. Tassani peqqutigineqarpoq pilaalluni ernisitsisinnaasumik erninermullu atatillugu Aanaartoqarnerani nakorsanik ataavartumik atorfinitsitsisinnaannginneq. Peqqinnissaqarfiup qullersaqarfiani tamanna annertuumik allannguuteqarnavianngitsoq Naalakkersuisut nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Tassami 2017-imiit 2018-imut Diskomi naartusut 92-iummata, taakkunanilu 41-t Nuummut erniartorsimammata. Nunatsinni ernisussiortut 14-it Nuummiipput, sinnerilu arfineq-pingasut illoqarfinni annerni siaruaqqallutik. Ukiut 20-t matuma siorna naartunermi pinaveersaartitsinerit aallartisarneqarput. Paarisa ukiut qassit paasititsiniaalluni allagartarsuarnik filminik assigiinngitsunik oqallitsitsisarpoq. Maana Manu tassa angajoqqaanngortussanut naartunermiit pinaveersaartitsinerit ingerlanneqarput. Taanna Nuummi ingerlalluartutut oqaatigineqartarpoq nunatsinni arnat illoqarfitsik qimallugu erniartortartut amerlammata Rikke Louise Kuhn nunatsinni ernisussiortoqarneq pingaartinneqarnerusariaqartoq isumaqarpoq. Jamen, jeg mener, det er så vigtigt, at når man skal være far, til at være forældre, far og mor, så er det rigtig Isumaqarpunga angajoqqaanngortussanut pinaveersaartitsinerit naartunermiit aallartittarnissaat pingaartorujussuusoq. Anaananngortussap naartunerani ernisussiortumik oqaloqateqartarnissaa pingaaruteqarpoq. Naartunermi eqqarsaatit ernumassutit assigiinngitsuusinnaapput, taakkualu ilinniarsimasumik avitsivigineqartarnissaat pinaveersaartitsinermi ilaavoq. Arnallu nunatsinni amerlasuut pinngitsaalisamik illoqarfigisaminniit ilaquttatik qimallugit aallarlutik erniartortinneqartarput. Taannaannarlu eqqarsaatigaani angajoqqaanngortussanut ernumanartuusinnaavoq. Nalunngilarpulli arnap ernummatai innerulaanngortussamut kinguneqartartut. At det betyder noget at ligge inde i mors mave, hvis man også har stress og tænker på mange ting. Arnap naartunermini aavata tillernera misissorneqartarsimanngippalluunniit politikkikkut oqallittoqartariaqarpoq. Det er så vigtigt, at man følger, og der står jo klart, hvornår man skal tage blodtryk, hvornår man skal tage blodprøve. Aap naqitsinera qaqugu pisassanersoq erseqqaarippoq. Taakkualu naammassillugit suliarisinnaanngikkaanni isumaqarpunga ajornartorsiuteqartoqartoq politikkikkulli oqallittoqartariaqalersoq. Neriunnaqaaq tullissagut uanga naarteqqikkusussanngikkaluaruma tullissagut eqqarsaatigalugit qaammatit tamaasa juumumut tikinneqartarsinnaassasugut imaluunniit illoqarfitsinni juumooqalerluta ila. Saaffissaaleqinarlunili, iliuusissaaleqinarnermi juumooqarnani. Nammineerluni saaffiginninngikkaanni, susoqarneq ajorpoq. Neriuppunga nuanneq ajassanngitsoq.